favorito al final es porque ser el local, ¿no? Yo creo que haciendo un campeonato de cupos, lo vital es cerrar un mínimo de 2 o 3 cupos y luego especies. Me lo veo difícil ya que no es mi pesca, el agua está muy fría, muy sucia. Está muy fría el agua, a partir de 5 o 6 metros está congelada. Espero ver el tipo de agua y optar por la técnica. Creo que la gente va a intentar coger las lisas, algún sargo y nadar detrás de los tordos y poco más ya. Intentar asegurar algún congrio, que por lo visto se están moviendo mucho, pero poco más. No, es que no hay mucho más donde rascar. ¿Cómo va, Sergio? Buah, 7 peces muy difíciles de momento. Queda una horita, vamos a darlo todo en el último tramo. Venga, suerte. Campeón de España del año 2015 con 74.900 puntos para Sergio de Julián de la Federación.
charge of keeping things real. You live, I know you're gonna fight another day. Till then, just believe my words when I say it's gonna be fine, fine, it's gonna be fine. You'll get back on your feet again. Fine, fine, it's gonna be fine. Stop all of your worrying, it's gonna be fine. I've seen this movie, the ending won't change. The hero survives, but there will be pain, and they say nothing ventured, not one thing gained. There will be sunshine after the rain. So what? You got a little blood on your knees. Stand up, you've already started to heal. It's gonna be fine, fine, it's gonna be fine. Get back on your feet again. Fine, fine, it's gonna be fine. Stop all of your worrying. Fine, fine, it's gonna be fine. You'll get back on your feet again. Pues principalmente a mis dos barqueros, y son los que me han ayudado moralmente y han estado ahí el día a día, ¿no? Luego a mi pareja, Juncal, a mis padres y al equipo de Cresi, que es el que me ha arropado, y gracias a ellos pues te da ganas, ¿no?, de luchar, tener algo por qué luchar.